Diparêzît yanî ew însaniyeta vî însanî hey diparêzît hudûd û sinûra dan ku fi'len însan bît bî me'nel kelîme yanî muxtesarekê mufîd Qur'an û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û hemî pêxemberê berî wî silavê Xwedê Teala ser bin û hemî kitêbê berî Qur'anê hatîn hemiya divêt însan însan bîtin. Şeytan hemî gavaş ewil roj wextê wextê Xwedê Teala Adem xulqiyet kirî viya Ademî ji wê însaniyetê dîr bêxît. Ev hurûbet em dibînîn. Ev kuştina em dibînîn di vê dinyayê de. Sebeb çi ye? Eger çi ye? Eger ew e çunku însan ji hudûd û sinûr û ew qanûna Xwedê Teala danandî lad det. Lewa beşeriyet ev nalenal û ev nexweşiyê tu dibînî wê gaviyê sebeb û eger çi ye çunku însan ji wî menhecî dîr kevîte wê Xwedê Teala bo me danandî. Lewa ewilî însan tê bigît ku mena însan إنسان وقت خدي هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ صورتك كامل خدي تعالى نوي كريا صورة الإنسان. معنوي أهمية وجرنجية أخويا هاي. إنسان إيش دو معنايا هاتت لغة عربية ده إيك إيش أنس وكي خدي تعالى وقت بيجيتن فإن آنستم منهم رشدا يعني هيك هوديت أو إنسان جهشتنا عمركي يعني بحث ويرسات كت وإيتيمات كت أجر هوديت أو إنسان جهشت عمركي کو یه عاقله و یه شرزایه و گفت که او میرات وی کچد گهتی بدنفی آن وقت بحث موسی کت فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله أنس من جانب الطور نارا. يعني آگرک دید وقتی موسی علیه السلام جنکا خابر و جارکادی برف مصر و چو البر چیای طور سحکتی آگرک الویره چو گوته جنکا خا گوته الویره بن از دیچم سحکمه. أنس يعني ديد. لو إيكش معنايت تشكو أصل كلمة إنسانش أنس يا هاتي. أنس إيكش معنايت يعني ديتن. يا ديتن بيجيتن ابن منظور بيجيت إنسان يا هاتش نسيان. إجبر هندي خد تعالى بيجيت وعهدنا ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. بيجيتن إش أولي وقت آدم خد تعالى قلت يجفي داري نخو وشو يجي خاري لا وخد تعال بيجي ولقد عهدنا إلى آدم يعني ما أف أمر الآدمي كر فنسي جبير كير وجي خار ولم نجد له عزما يعني أو عزيمة نبوخو البر وبيجريت لو بيجني يعني جدو معنى آنش جديتني آنش جبير كيرني كونسيانة ايكش وان هردو معنايا إسلام يعني إنسان تهيت. وإسلام مجموعة قيمة مجمع يعني كومك قيم ومبادئ يا إنسان أجر خدا نخوان قيم ومبادئ نبيتن چه فایده ناکتن. لو وقتی پیغمبر ایکش پیغمبرت بنی اسرائیل ایکش عبادت کردوان خدا تعالی وقتی عقوبه بوی ملتی فری کرد چونکه همی سرگونه هبون. ملائکتك اوت عقوبه گوت یا ربی پاتو آگدارتری فلان کسی ناف دا اوت 40 ساله ما چه گناه بوی ننویسینه اف انسانه. پیغمبر بيجيت خدي تعالى قلت ابي ملائكتي وكي پیغمبر عليه الصلاه والسلام حديث بيجيت فبه فابدأوا بوي دست بكن اگر چه بو قلت چكو چه جاره لم يتمعر وجهه يعني رنگي وجي نگهارت بو وقتی گناه و معصیت دیتن وقتی تو خلطیت بینی معصیت بینی گناه بینی دیرکتن اش اش سنورت حدودت خدای تعالی داناندی رنگیت جی نگهوریتش بروی ظلم و تعدایات هتا کرنه لوا وقف که او نویجو او روجی و او زکات و او چه عبادت تو که فایده ناکت او عبادت خر یا هاتی دا تبکت انسان هک او انسانیت تجدز دا وقف او عبادت فایده ناکت. لوا پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشتم من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر ما زاد من الله إلا بعدا. قالك جارة الشيطان دبو ما جان كت كو أمي عبادتي تكين أمي طاعتي تكين بس اگر اس حدود و سنورت خود تعالى نراگرم او تشتي خود تعالى قلت يا من حرام بوته اس خوجي ديرني اخم او تشتي رب العالمين امري من بيكري اس نكم من انسانیت خوش دست دا. وقف که از چند عبادتی تیم چند طاعتی تیم فایده نکد چکو او عبادت فعلا او تشتی ناکتن اوید خود تعالیش مخواستین. لوا قال خش كبرى خود تعالى ادوات دانمه سمع. Basar, dîtin, gulêbûn, eqil ku em wan me'lûmatêt em dibînîn û em gulê dibîn, em hemiya tehlîl bikeyn û sehkeynê û zemîrek jî da me. Ew ruha me hey. Hindek cara sehkê tiştekî te divêt bikey, maneekê daxilî te de, yanî hemî tişta tu dibînî maneekê daxilî tê de dibêje te hişyar bî, vî tiştî neke. Ev tiştê yê xelet e. Tu wê xeletiyê dikey bes zemîrê te qebîl naket, wijdana te qebîl naket. Tu zanî ev tişte tiştekî xelet e. Tî male çi ku hevalê min ê li gel min, berê min da wî cihê xirab e, çûme wî cihê xirab wê gunehê bikem, bes zemîrê min qebîl nake, zemîrê min her êş nav dayê dibêje min ev ê ya xelet e, ev e ne ya dirist e, ev e ne ya baş e, neke, hişyarî xwe be. Ah ew zemîr, ew eqil, ew dîtin, ew gulêbûn Xwedê Tealayê daye te da tu heqaîqa bizanî. Da tu da tu rastiyê bizanî. Bi taybet gelê xişk bira eger em bihîn ev e dîmahîka salê ye. İnsan hesabatê xwe biket. Çend min ev insaniyete parasiye ve Xwedê Teala daye min. Ewa Rabbil Alemin ser xatira hindê Qur'an û kitêb bû me nazil kirin bû beşeriyetê. Ew tiştê ser xatira hindê Xwedê Teala pêxember bû însaniyetê û beşeriyetê firê kir. Hin girîngî Xwedê Teala ya dayê, erê min wesa bi girîngî dîtiye an ne? Ev tiştê ez dibînim di vê dinyayê de xirekê tête kirin. Heta çi hed ez vî zemîrî, vê wijdanê, vî eqlî, vê dîtinê û vî tiştê min gulê dibît fi'len ez deme li berêk an ne? Îkî ji wan heqa ev ê Qur'anê û Îslamê daye însanê heqê jiyanê. Heqê jiyanê bijît wek beşer. Wekî Xwedê Teala dibêjîtin, وَمَنْ قَتَلَ نَفْسًا بِغَيْرِ نَفْسٍ أَوْ فَسَادٍ فِي الْأَرْضِ فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Sûret El-Maîde Xwedê Teala dibêjît êkî ji heqê însanê jiyan e, te heq nîne tu wê jiyanê ji wî bistînî. Te heq nîne tu wê jiyanê ji wî bistînî. Lewa Xwedê Teala dibêjît her kesekê nefsek, Xuda rehekî dikujîtin bêy heq, bêy heq ew heqê Xwedê Teala dane dî ne tu bi keyfa xwe jî qeza a hey ew qeza dê ser wî esasî hukmî danîtin. Her kesekê nefsekê dikujît bi xeyrî heq fekeenema qetele ennase cemî'a. Her wekû beşeriyet û însaniyet hemî kuştî. Carekê me mîtingek hebû li gel hindek qeşet ciya û mesîhî bûn ev hindek sihbet hatine kirinê ev ayete me behsê hindê kir. Ew qeşê ciya gotî nefsa vê nefsa nefsa uslûbê tu dibêjî Tewrata me da jiya heye. Lewa Xwedê Teala dibêje weleqed ketebna fit Tewrat. Yani ev ayete Xwedê Teala dibêjît me ya Tewratê da înan diye xwarê ne bes bû me bi wana jî hebûye. Ev rûke wextê tu dibînî biçîk û zarok ev salek û tiştek e. Têne kuştin dan emir mal xirab bîn. Yani ev tişte xirê tête kirinê wek însan tu çi tefkîrê dikey? Heq e batil e divê tu yê bêdeng bî. Dilê xwe da tu çawa dibînî? Ew pendê dê zanî ka tu însanî an ne. Wextê evrûke du miyar te hebin. Tiştek meselen li Ukranya çê bibîtin dinya xir piştgîrî û piştevanî bû biketin. Wextê tiştek li Sûriye çê bibît an Filistîn an an li Yemenê an li Lîbya an li Iraqê li her erdekî an li Kurdistan li her erdekî pêtekirinê. Rudûd fi'lê te bû evan tişta çi ne? Wextê tu dibînî ev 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 dewletê hêz mezin û hêz bilind van yariya bi van milleta dikin û her şiûrê nakin wek însan. Tu çi te çi hest heye beramberî wê? Tu çawa dibînî? Aha pêndê dê zanî ka tu însanî an ne. Ev rûke wextê êk yani eke ez û tu pêk vebîn qanûnek bû te bîtin û qanûneka cuda bû min bîtin. Tu hisêb bî wek însan ez her hisêb nebim wek însan çi qiyas çi meqayîm bi çi çi uslûb û bi çi şêwe tu çê wê qiyasê bikey. Erê ez ev dî meheka salê ye ma beyna xwe û Xwedê Teala yanî her însan divêt her rû her rû wextê serê xwe danît heq û hesabatê xwe bike çunku tu nizanî ka heke tu nivistî dê rabiye ve an ne. Serê salê şîna ez hefla bikem û hizira xwe bikem li kîrê bû xwe heflekê bidanim û li kîrê ez kom bibim. Ewilî hisabatê xwe bikim wek însan min çi kiriye di vê salê de. Fi'len wek însan ez jiyayme an ne. Danûstandinêt min wek însan ew heq Xwedê Tealayê daye min. Tu dê bû çi ji min stînî? Ew heq Xwedê Tealayê daye beşeriyetê xirekê ku heqê jiyanê. Boçî bi zulm û te'dayî tu dê çî wê heqê jiyanê ji wî însanî stînî? Kê ev heqe daye te tu we bikey? Wextê ez yê bêdeng bim û deyn nekem, wê gavkê ferqa min wekî me gotî evê Benî Îsraîlê vê xwe bêdeng kirî, ferqa te wî çi ye? Xwedê Teala gotî febihî febdeû, bi wî dest pê bikin. Çiku çi cara hindê bi xem nediket. Lewa gelê xişk û bira, da em careka dî ev ummete bi ser kevî tivê di berî hemiya însaniyeta xwe biparêzît. Tivê di berî hemî tişta bişêt guhûrîna bi êxte xwe de. Eger hindek kêm û kasatî û qusîrî min hebin, di salanî de tivêt min nebin, tivêt ez xwe biguhûrim. Her wisa heqê êksaniyê an musawat, equality, yanî êkî ji wan heqa ye, Xwedê Teala berexedê çi dibêjte me? Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve qabaile litearafu inne ekremakum indallahi etqakum. Xwedê Teala em hemî wekî êkê di xulqiyet kirîn. Em hemî ji nêrek û meyekayê çêbûyîn. Em hemî ji Adem û Hewayê çêbûyîn. Û piştî hingê Xwedê Teala ev xelkê yê kiriye umem û şuûb û qewm. Ne da ê ku du bikujîn. Ne da ê ku du bi kêmasî sehkeyne ê ku du. Ne da ê ku du bişkênîn. Ne da ê ku du heq û mafêt ê ku du bixwîn. Ne da xedr û xiyanetê li ê ku du bikê. Xwedê Teala gotî li tearafû. Da ê ku du binyasin. Da ferqiyê biêxine di nav xwe de. Bizanin ev e kî ye, ev e ji kî ye, ev e xelkê kîş miletî ye, xelkê kîş erebî ye. Bes li tearafû. Û esasê qedr û qîmetê li dev Xwedê Teala inne ekremakum indallahi etqakum. Li dev Xwedê Teala na sehketê tu yê spî, yê sûrî, yê reşî, na sehketê tu kurdî, erebî, farisî, turkî, emrîkî, ewropî çi tiştê te hebî na sehketê wê. Inne ekremakum indallahi etqakum mîzan teqwa ye. Tu çend nêzîkî Xwedê Teala ye. Çend ew heq û mafê Xwedê Teala danandîn tu diparêzî. Esas ew e. Divêt esas ew bîtin dev me hemiya. Erê fi'len ew însaniyet min parast, ev heqe min daye hemiya. Ev rike ev nizamê dinyayê xirekê birêve bibet, evî heqî dete hemiya, hemiya bi êk çav sehketê. An eger tu filan bî newekî qedrî û qîmetê te ya hey, an newekê dîtir te newek şêweyekê dîtir yê qedr û qîmetê ya hey. Ev tiştê em ê dibînîn ev rike dinyayê de. Lewa ev tiştê çêr bît Xwedê Teala hikmeta tê de hey. Em hemî eger nebêjîn em hemî zorbeyî bisulmana gelek et muceb bûn. Seqafeta xerbî, demokratiyeta xerbî, azadiya xerbî ev tiştê tu dibêjî bêje ser xerbî ew tiştê wana hey. Ev arîşê çê dibin nîke bo me diyar ketin. Demokratiyeta wan heta çi hed e, azadiya wan heta çi hed e, heq û mafê însanî heta çi hed e eger gel Masalihêt wan bi guncîtin çi çi muşkîle nîne bes eger ne eslen hisêba beşeriyetê bi wan însanan nahête kirin. Û me dît gelek cara çil miletê kurd kir û çend cara çewsandin û çend cara tîcaret bi me kir û yê lê em vî mileta jî dikin. Lewa gelî xişk û bira însan divêt li gel Qur'ana xwe bît, gel wan tişta bît ew ê Xwedê Teala gotîn. Çunku ew tişt yê munezzele, wehyê ji dev Xwedê Teala. Xwedê Teala em ê çêkirîn baştir me niyasîtin. Zanîn çi tiştê bi kêr me dihêtin. Lewa ev qewanîne, ew thewabite de, ev heq û mafe dane me, Îslam van heqat de. Gelek care wextê behsê Îslamê tête kirinê, dê yekser dibêje destê wî dê birîn, dê recimînin, dê niza ewilî tu behsê van heqa bike, van mafa bike evê Xwedê Teala dete te. Eger ev heqe hemî bo te hatine parastin, tu yêdî mihtacî wan tu hemî mişkîla nînî tu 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 bikey. Tu hingî dê mihtac bî wextê zulm û te'dayî li te tête kirinê. Biz wextê hemî heq û maf hatine kirinê kes te'dayê li kesê naket. Kes xedrê li kesê naket, kes xiyanetê li kesê naket. Lewa gelî xişk û bira, tu sehkê ew heqêt Îslamê detin û bi çi çavi sehketê, bi Quran wî çavî sehketê. Û lewa jî tu were sehkê, yanî wextê yanî gelek cara ev nimûne ya ya Bilalî wextê Ebû Zer dibêjte yebne sewda kurê reşê. Ma tu tu ebdekî mena wê. Te çi qedr û qîmetê dixwe li nav me danîne. Pêxemberê aleyhi selam çi gotiye? E'eyartehu bi ummih? Wê tu tu bi kêmasê sehkê çi ku deyka wî ya reş e. Inneke mru'un fîke cahiliye. Ebû Bekir, Ebû Bekir. Ebû Bekir carekê wextê Ebû Sufyan hêşta ser kufrê tête, wextê têtin da ewê dî munaqeşê bikin ser edbêm îxsîrê Bedrê bû ne kesê xelet nebe. Ê têtin vêca hindekî sahaba etrî niştîne xwarê. Gotî xwezîka şîrêt bisilmana iş stohê vî kafirî jî girtiba. Ev eve jî êkiş meznet ka hêşta ser kufrê bû. Eve jî li gel hatba ladan. Îna Ebû Bekirî gotê çin çawa behsê êkiş meznet Qureyşiya dikin. Ev êkiş wan mirova ye qedr û qîmeta xwe ya hey yani wek meznekî ewê dî naçe bî tû nû bêjne he. Ştîngî çû dev Pêxemberê aleyhî selatu wesselam. Gotî min Ibn Mes'ûd û Suheyb ka kî bûn ew sê çare gotî ev axiftinet gotin. Gotî neku te dilê wan hêla bît ya Ebû Bekir. Gotî walla ya Pêxember min hû gotî he. Gotî ev ya xelet e. Ev e birayê te ye. Ev ê pişta te digirî. Ev e yê li gel te. Ev e nîke İslam û kufr e. Ev e ev e nêzîktirîn kes in innemel mu'minûne ixwe. Ev e birayê te ye. Îna çû gotî hîn bi Xwedê kene min dilê hewe hêla eger hîn gerdana min aza bikin. Mewzû ew e yeksanî dikevîtê nabîtin ev e yê Romî ye û ev e yê Hebeşî ye û ev e yê Farisî ye û ev e yê filan tişt nîne. Hemî wekî êk in. Lewa İslam evê musawatê det û heçê la det Ebû Bekir bîtin Thani ithneyni iz huma fil gar. Nêzîktirîn kes bû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Li gel hindê got ev ya xelet e. Naçê bî. Lewa gelî xişk bira İslam van meayirat dete me, van heqiyet dete me. Tu çê bêje hekî ek heqê te û mafê te bixotin, tu çê bêje her husa edil ya tê de hey. Lewa Rabbil Alemin bêjîtin êkî ji wan heqat dete te edalet e. Bêjît inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai wal munkeri wal baghi ya'izukum ya'izukum leallekum tettekun. Xwedê Teala emrê dikir. Yani ne ku edalet êkî ji wan tişta ye ev ê tivê te hebîtin nav mujtemeyê de, nav komalgehê de. Ev rûke mujtemeyê duwelî edaletê diket. An me mewzû mesalih e. Tu li gel kîrê yî, tu tu kîj cebhê de yî. Erê tu zivriye ve Qur'ana xwe an hêşta menhecê demokratî û menhecê îştîrakî û menhecê elmanî û menhecê niza çi tiştî? Ew menahicê şeytanî ev ê hatîne nav milletê di Musulmana de hêşta tu etbaê wan ayî an tu etbaê Qur'anê yî. Ev ev edaleta tu wî menhecî da. Tu li gel min bî tu yê serketî, tu yê li gel min bî dê te ratibê xwe bî, tu li gel min bî dê te qit'a, tu li gel min nebî te eve nabî, te eve nabî. Ka edalet? Ev edaleta qewmiyetê ye û ev edaleta demokratiyetê ye û ev edaleta îştîrakiyetê ye û ev edaleta Tu li gel kê yî? Bes xwe cebha xwe diyar bike da roja qiyametê li beramberî Xwedê Teala şehmizar nebî. Da dinya xwe bi qiyameta xeyrî xwe nefirûşî. Lewa gelî xişk û bira, tu vêt însan zivrî te ve Qur'ana xwe sehketê mebde'ê te tu ser çi esas? Bi îslametî çi mena ye? Lewa Rabbil Alemin îk ji wan mebadi'a edl e, tu vêt edl hebîtin. Şûra, Xwedê Teala bîşt ve emruhum şûra beynehum. Pêxember aleyhissalatu vesselam şerê Uhudê de ez gelek cara min ev tiştê gotî. Eger sahaba goye xwe da ba pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şerê Uhudê de tarîxê de net bû. Net hate kirinê. Pêxemberî gote sahabê xwe min xew neka dîtî. Dê hû bît, hû bît, hû bît. Û parastina wê em mîn net Medînê de. Sahaba ya pêxemberê Xwedê şerê Bedrê çunku fucaî şerê Bedrê çêbû Bisilman hazir nebûn. Bi niyeta şerî jî neçûbûn. Gotî ya pêxemberê Xwedê em ji wê mehrûm bûy me divêt em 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 vê carê biçîn. Çûn şerê Uhudê çêbû. Piştî hingê şerê Xendeqê çêbû. Şerê Xendeqê çi kir manet Medînê de. Yani eger goyê xwe da ba şîreta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û ji Medînê nederketibûn Uhud neçêdibû. Da yekser Xendeq bît. Ew xisaretiya 70 şehîd dayn Bisilmana ne çêdibû bes bo çi dan? Çünkü Xwedê Teala gotî ve emruhum şura beynehum. Pêxemberî mebdeê şurayê bikar îna. Lewa gelî xişk bira, ev rûke em wek Musulman mujtemaatê me erê fi'len ser wî mebdeî em rad bîn, ser mî wî mebdeî em rad bîn ev mena ev sistemê ketiyet nav me da, ketiyet xîna me da. Ku wekî sistemê Firavnî ena rabbukumul a'la ez û kes dînîne ew dî وما أريكم إلا ما أرى. Ebed, bes ew tiştê ez bînim. Wa ma urikum illa sebîla reşad, ew tiştê ez bînim yê rast e. Û divêtîn hemî wekî min tişta bibînin. Naçêbît te dîtineka ferq hebîtin. Ev e mebdeekê Firewnî ye, ne yê Qur'anî ye. Mebdeê Qur'anê emruhum şûra beynehum. Îslam yê hatî da vî mebdeî raket. Lewa her nîzamek û sîstemek yê hatiye ser serê me de eve ye, Ena rabbukumul a'la. Ma urikum illa ma ara. Ew tiştê ez bînim ew e çi dînî ne. Lewa gelê xişk û bira gelek geleka far e. Însan tê bigihîtin, di Qur'anê de bigihîtin. Bizanît Xwedê Teala çi ji min û te divêtin. Ev menahic, ev beşeriyet e, ev ev îslam e xirya ji destê me derkevî bi sebebe hindê çunku em dîrê Qur'anê ne. Ev tağûtê dihên û ev diktatorê dihên ku mujtemeyê misilmana xireka têk de û eger ew e ez û tu ev rûke li vêrê ev menhece ne. Evêt evêt welatê me de hukmî dikin. Lewa gelê xişk û bira gelek geleka fere ev rûke sehke xwe. Serê sale ye. Sehkê heta çi hed tu li gel van mebadiayî. Hurriyet. Xwedê Teala heqê hurriyetê, mafê hurriyetê û azadiyê daye însan. Heta di kufrê de. Yani kufr bi Xwedê Teala. Rabbil Alemin got la ikrahe fid din. Qed tebeyyene ruşdu minel gay. Tu yê azadî. Femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Hurriyet, azadî, te divêt ehlê îmanê be, te divêt ehlê kufrê be. Bes ehlê îmanê bî eve ne meqayîsê te, ehlê kufrê bî eve ye. Hurriyeta İslamê de çi mebdeî dîtin danînin. Evrûke her kesekî eger tu li gel nebî te hurriyet nîne, te azadî nîne. Ere sehke sicnê Sûriya hetanî ke feqîrayê sicnê xwe da digerene tu welatê me da, temî welatê Şerqil Ewsat da. Sicin tijî ne an ne ji ber çi? Çiku axaftineka gotî. Çiku tiştek îhtîmale yê belav kirî. Yê bûye egerê hindê evî însanî zindan de no evê dîce bes çiku daxwaza heqekî yê kirî. Ne ku dijî dewlet daxwaza heqekî yê kirî bes daxwaza mafekî yê kirî. Ka tewzîf e, ka ratib e, ka çi tişt e. Bîte egerî ah eve erê ez çend li gel van min new'ê mirova me çend li gel vî new'ê mirovî me. Ez çend li gel wê azadiyê me û ez çend dijî wê azadiyê me. Lewa ew geleka fere însan. Lewa Xwedê Teala tekîdê sermetiyetê ser van mebadia. Hurriyeta kerametê ku kerameta însanî pête parastin. Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min yani Xwedê Teala her di vê ayetê de inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve ceal yani ew kerameta te hey ku tu însan bi xezzin nezer tu çi tiştî ew kerametê pête parastin. Meselen tu welatê me de wekî em Kurd û Ereb meselen pêk û çend qewmiyet meselen û çend pêkhatî di Iraqê de tê nekirin. Erê fi'len kerameta hemî însana tê de tête parastin an ne? Ez ê li gel kê me? An bes çiku ez meyla min bû filan terefî an filan terefî ye, ez kerameta însanê dîtir neparêzim naçêbît. Lewa İslamê tê hêtin heta li gel te jî nebîtin, boçûnê wî jî li gel te nebîtin, kerameta wî însanê tê vê hête parastin. Ew însan bê qîmet û neşkêne di nav xelkî de û di nav mujtemeyê de. Heqê te'lîmê ku heqê zanînê û ew însan di zanînê de biçît erê bo hemiyayê vekiriye an bo hindeka û hindeka ne. Lewa tu were sehkê. Heq temelluk yani tu ku tu te heq hebîtin tu yê azad bî ew tiştê te hebîtin malê te bît mulkê te bîtin. An ew maf û ew heq heta çi hed heke tu sehkê yê heke sibehê her tiştekî tu bikey bijî nîzamî ew nîzam dê ekser hêt musadera malê te xirekê ket bes çiku tu boçûnê te wekî wî nîzamî wî sistemî nînin. Erê heta çi hed ev heqe û ev maf e İslam parêzît. İslam parêzît eger te xeletiye kir tu dê uqubê xwe eyalê te û jinka te û neviyê te û binemala te û eşîreta te wê gunehê naraket ewa te kirî. Ew xeletiya te kirî naket. Lewa ev tişte xir eke tu bihê bi sehkeyê. Ev mafe û ev huquqa İslamê xir yet parasîn. Bû çi? Dewel insanî biketin bîte insan. Geleka feregelî xişk bira em hemî hizra xwe bikeyn. Erê em dîf vî menhecê Qur'anî çîn? Em fi'len ev heqet Xwedê Teala dayne insanî. Em ê parazîn, parêzîn fi'len parçeke ciyana me de an ne. İş hindê de zanî tu çend nêzîkî İslamê yî an ne. Hindî insaniyeta te pitirtir bît, tu nêzîkî wehyê yî pitirtir. Tu dîf ew menhec û sistem û nîzamê Xwedê Teala danandî. Hindî tu ji van maf û hiqûqa dîrtir bî, menewê tu yê ji wehyê û ji ew tiştê Xwedê Teala pêxember û Quran û kitêb pê nazil kirîn tu yê dîrî. Ew ê qiyasê bo xwe bike û serê salê bo xwe tewbe bike û îstixfar û hewl bide ku însaniyeta xwe biparêzê. Însaniyeta xwe nekeye mecalê tîcaretê û ji destê te biçîtin. Hîviya me û umêdêt me ew in Rebbil Alemîn. Ew tiştê Xwedê Teala di Quranê de danandî em hemî bi dîf vê bikevîn. Ew tiştê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem gotîn em hemî bikeyne çira û ronahî û ser wê rêkê de biçîn heta em digihîne wî bi xweşî û şadî û li gel wî kom bibîn di beheşta Xwedê Teala de. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعها صغيرها وكبيرها سرها وعلانيتها ما علمنا منها وما لم نعلم يا رب العالمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس كان رحمة الواو دي بوتبه. Just try not to block the door, the entrance, until you make sure that both sides, inshallah, complete. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام السلام تبارك وتعالى. قال لك شكرا ان شاء الله رب العالمين خير اوامي بن في طاعة عبادته وقبيل بكتن. İnşallah hemamê trexê jinka xilas bin Xudê Teala xêra hemiya binvêsîte vê beşdar bûn harîkarî kirî Rabbil Alemin inşallah wan bi eyal ve bi kes û kar ve parêzîtin. Eger Xudê hez ket êkşembê dê dest bi rexê zalama jî keyn Xudê Teala eger tewfîqê bidetin. Îca ji ber hindê heftiya têt piçekê dê me muşkîla hemama hebîtin rexê zalama piçekê ya geş xwe hebin. İnşallah belkî heke heta xutbê xilas bûn xula heke xilas nebûn li mal xwe hazir ken gelek avê nevexwin wextê têne xutbê. Xudê Teala inşallah hemiya parêzê. Xudê Teala xêra hemiya binvêsîtin ya.